Zoo na, saib tus nyuj ntawm no kuj yog tus nyuj txawj kub nyob rau hauv peb zos Moos Kuj Phiaj Luam no. Peb cab tuaj mus tso nrau rau Xav tag kis nag kis ntawd na. Tso nrau rau peb tau pom xwb xwb li. Koj tus nrau khuab tsi no pem? 30 lawm. Nrau twg tus? Ntxawg Xyooj lawm. Vas thib 18 na, Ntxawg Xyooj tus thiab tus phooj ywg Ij Yaj los yog tias Tsua Yaj ntawm no tus nyob hauv zos Moos Kuj Phiaj Luam no tus yuav tso nrau rau vas thib 18 na yom, 18 npaj siab tuaj saib khub 30 tos lees na, npaj siab saib. Yeej yuav tsum muaj qhov nrau los lom zem thiab zoo saib, tej zaum txaus ntshai thiab los kuj muaj thiab na. Kub zoo. Tus no Npaj muab tso ib cuam no kuj yog tias nrau zoo kawg nkaus thiab na. Npaj nrau chob lawm ib tug, ib nrab kub nkaus los yog na, rau lawv tus tau ntshai lawm. Li ntawd peb npaj siab saib rau lub tsiab 30 no seb nws ho nrau li cas. Tus no kuj yog ib tug nyuj dov ntev kawg nkaus, tsib dov dov kiag lawm los yog. Zoo los zoo nraug na, phab nyuj nrab na phab no. Nyuj nrab, tsis yog nyuj me, tsis yog nyuj loj thiab, ho yog nyuj nrab na. Saib tom xub ntiag tuaj los zoo nraug, saib ntawm hauv ntej mus los zoo nraug na. Zoo tiag tiag li lawm phooj ywg. Hnub no cab tuaj sim ntawm tshav no tej zaum tsis tso saib na, ntawm no tej zaum tsis muaj tus khub phim lawm thiab, yuav tso sai no ces tsuas lam cab tuaj kom sim tshav xwb. Zoo nraug kawg kiag tsoom phooj ywg. Kuj yog muaj ob peb tug thiab na, lawv muab tso pab no si hauv zos no. Tus ntawm no kuj yog tus kuv ib txwm hais rau nej no na. Tus no phooj ywg Zeb Yaj tus uas yog phooj ywg Tsua ntawm no tus kwv tus thiab, nyuam qhuav yuav los tshiab. Tab sis mas kuj tsis yog los nyuam qhuav yuav no thiab, kuj yog yuav ntev los no thiab. Rov los saib rau tus pem no yom. Nyob rau Moos Kuj Phiaj Luam no na, leej twg nyiam los noog tau ne yom, nyuj tib co nyuam nyuj zoo nkauj thiab yuav deb deb los xwb na. Sib cog saib na. Ib pliag no yuav tso, lawv tso nyuj sib nraus muab thaij khib me ntsis thiab. Lawv cab mus khi lawm na. Leej twg nyiam sib nraus npaj siab tuaj na. Cov qab rau pem no sab. Npaj siab tuaj saib tus khub no na. Npaj siab saib rau vas thib 18 na yom, tus ntawm no kuj yog tus nyuj nraus zoo thiab nraus txawj heev nyob rau sij hawm tam sim no lawm. Nyob rau hauv zos no tsis muaj leej twg cov uas kam tso nrau lawm na, thiab nyob khej rau hauv peb zos hauv Moos Kuj no thiaj li txiv sib muab coj tuaj mus rau Xa Vam thiab. Lawv kuj ho cav rau Xa Vam ces kuj yog hais tias sib phim thiab no ces cia peb mam tos saib. Thiab nram hav thiaj tsis tshiav. Khaum ces kawg nkaus li na. Ub, ci zog phooj ywg, tsis tshav kub thiab ci zog lawm txhob xav cas. Zoo nkauj kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg nyiam no kuj sau ntaub sau ntawv tuaj noog thiab ho tuaj noog tshaj qhov ntawd sau ntawv hauv message thiab ho sau rau kuv tus xov tooj ntaus hu kuv tus xov tooj mam li noog. Kuv tus xov tooj yog 02098627204 yom. Leej twg xav tau li cas los noog rau kuv thiab, tuaj saib ntawm zos no los kuj laib thiab na yom. Ntawd tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj nej los saib li no xwb. Kuv coj nej los saib tus me nyuam nyuj no, peb mam li soj qab mus saib rau hnub nws nrau seb ho yuav nrau zoo li cas. Mam li thaij qhov nws khiv nws nrau seb puas thaij laib rau nej saib li cas na tsoom phooj ywg. Ntawd sawv daws nyob zoo thiab ua tsaug ntau.